Jo don atum, lahai abangke non hedi kekim rang ponbom la. Laso room along abangke hedi monit ingni pen ladak cholongpo hedi. Cholongpo, junkang longpo, lason jo. Atum, pini abangke nelitum hedi Pragjyotishpur si abang, Pragjyotishpur along si dolo, laso room along ke mane kecho kejun lapen ladak ajo sang me pu adim lo abang. Yo. Ke non nelitum punat hongchonpo, punat hongchon pen ha punat hedi kopi pisi doma nanglitum aphan nangpaklang ponthupo don atum, lasi nanglang nonthu ikbom mo. Lapen nanglitum jongsi neli channel along si kevang chenglang pulo tangte subscribe iknon, lapen a video abang langdet aphi nanglitum share phit non. Don marli, labangke nanglitum jongsi ladak vanglo pulo tangte hedi laso a books nanglitum aphan nangpipo, laso books pensi nanglitum kopisi choi ma dak si cho-order nangpo. Amen abang dak dojaplo jo. Lahai anlo. Nanglitum kopisi kecho nangning hang ma nanglitum cho-order melo. Lapu-an dalo jo. La-an vetlo. Punat ke avelo. Anke non ke itum kopilo chopo. La adorso kopi ma la lela. Adorso nai di. 1000 hai. 1000 an ke video. 400 kilo. Lake ha. Chicken do, chicken 400. Chicken do, chicken ke le na hedi. Jo don atum, lahai abangke non hedi kekim rang ponbom la. Laso room along abangke hedi monit ingni pen ladak cholongpo hedi. Cholongpo, junkang longpo, lason jo. Anke haladak dalo, haladak abangke chojunbomlo, lapunat abangke ketun kedang adim lo. Dak abangke nanglitum vang pen halaso gate pen nanglutlo pute dak entry kang nangpo. Jo, la-an do dolo Pragjyotishpur. Don atum. Hanserong arong han chotun melo. Jo, avelo adim ke, lason angselo. Kadokave along ta. Te dak abangke nanglitum jongsi chodet jundetlo pulo tangte ladak phi-ing kang melo, nanghi-jang kang melo, nangning vang kang melo, laso adim ke jo hor jun kangrilo pulo tangte. Hor kelongle anta de dak abangke. Oh, a place ke la-an vetlo. Okay. Ke, kadokave ta jo. Nelitum ta kevang atum anlo la-an ke. Ladak bonai kim rang ponbom la. Oh. Lason angselo adim abangke. Kelang adim abangke jo. Jo ladak abangke kaipho apot pu beng etsi pepardon pensi kebonai jo. Oh. Angsong an dolo. Kalamar chek laso arlo abangke lut longle jo. Dak abangke hem thengsong. Jo. Lake karlo adim. Adim abang pura langmesen jo, hala pu inglong nata lir tir tar amat hedi. Langme jo. Jo don atum, ladak abang kecho kejun adim lo. Nanglitum order et pen ladak chojun longpo hedi. Anke ajo lo pute hala do jo. Mane laso patrek phak po hala pen inlong ipo jat bo. Chininedetlo la-an ke neta. Adim abang pute fan ta do jo. Kecho adim ke rengme pikpik. Order ta. Mane ko lason jatlo, laso ahormu terek etpo ajo dui pulo tangte hedi. Halaso palong apot abang dak vandetpo, mane ajo dolonglo pu jat he. Ai che. Ajo kang kelo ha. Oi, sa, order pina sa. Jo don atum, dak abangke sok ke-e ta do jo, lahai ke sok angsi jo. Asok kelang mepi. Amatsi lining kali hedi, so sok ke-e ke mane ili pu rong cho-e ason. Lining ajat abang kali. Hala abang kehon adim. Dak abangke asok abang lang mane athe pini neta mesen hedi. Seta asok ke-e abang lining ni pulo anso semi hilang labang. Lining son ta langme-oji. Asok mane ke-e adim ta langme-opo mate. Asok sitame athe me-opo pu jat hedi lining son de. Mane lining kali de. Jo lapu-an ta dolang ho. Ke, jojot. Lahai jojot alongsi choni ya. Hala talo jo. Chethap lut jat hala ke. Nangtum non abangke dambomlo. Ai abangke do nonsi kimrang ponbomlang lahai ke. Tum dambomlo. Lake main gate lo. Tum bike bi ke daksi bi jo. Mane dak ke parking lo. Majok labang sitame daksi bike chibi nangpo. Labang main gate lo. Ke lapu-an abangke. Kebala jo. Kelang adim lo lahai ke kimrang bomlang lahai abangke. Tangte don atum daksi a-video sitame pajutpo dak amatsi. Lapen video jongsi langmesen, adim langmesen pulo tangte video abang sharing non. Tangte.